Et bonjour à tous. Bon ben voilà, je suis nouveau sur YouTube. Je me fais mes petites vidéos tranquilles, sympa. C'est un plaisir de faire ça. Je suis sur quelle bécane? Ben, la nouvelle Street Fighter V2 qui va bien. 2025. Fraîchement sortie de concession. On a 115 km de fait. J'ai dû revenir de la concession. Bon, sur cette chaîne, ça va être tranquille. Je vais pas parler beaucoup. Juste, je me présente un petit peu, histoire que vous me connaissiez vite fait. On va rôder le machin, là. Voilà, pas plus de 6000 tours minute, des régimes variés, freinage. Le freinage, je pense que c'est bon, hein. Les pneus aussi, j'ai fait ce qu'il fallait faire. Par contre, je parlerai pas de toutes les caractéristiques de la moto, hein. Pour ça, vous avez plein de vidéos là-dessus, de journalistes, c'est leur métier. Moi, je fais juste ça tranquille en roulant. Je me sens moins seul. Non, bon, je vais kiffer. Pour continuer vite fait à parler de moi, j'ai 15 ans de permis moto, je n'ai pas eu 50. J'ai eu 2 Hornet et un Tracer que je viens de revendre. Donc je suis resté sur du 120 chevaux. Mais ça n'a rien à voir, ça. Au niveau sensation, ça n'a rien à voir. Et je suis en rodage. Donc je vais faire des petites routes tranquilles. Vous avez normalement le Person qui va bien. Tout a été installé. J'ai fait quelques modifications dessus. Ouais, c'est une nouvelle bécane, bah, on est toujours 3 bricoles. Ah, il est chiant ce stop. Donc bah, j'ai rajouté la petite poignée de protège-levier de frein, des protections de fourche, protection de bras oscillants. J'ai viré tous ces putains d'autocollants, désolé pour le gros mot. C'est quoi, de l'huile, de l'eau ça? Non, oui, ben, alors les modifications, après j'ai mis mon poste de pilotage, hein, normal. La caméra qui va bien, le micro qui va bien. Qu'est-ce que Ducati m'a pas livré? Ben, mes sorties terminées. Je pense pas que ça fasse un bruit énorme en plus, mais ce sera plus joli. Ben, les poignées chauffantes et le régulateur à vitesse, là, j'ai tout pris. Les boutons, ils sont. C'est con de ne pas pouvoir avoir la fonctionnalité. Ben, c'est pas donné. Vous allez voir le prix, hein, vous allez voir sur internet. Voilà. On se fait plaisir. Et pour info, je suis dans le Vaucluse. Vaucluse, Drôme, Ardèche. Je vais rouler là-dedans. J'aimerais, hein. J'aimerais aller, c'est un petit idée. J'aimerais envoyer un peu. Ouais, ici, tranquille. J'ai failli bouffer du chat la dernière fois ici. Là, j'ai pas dit aussi, c'est la V2S. Ma grande surprise a été ces hauts de fourche. Vous voyez, ils sont dorés là.
D'habitude, all-in, c'est bleu. Je suis là à mon concessionnaire. C'est normal sur les essais sur YouTube, je vois les Porsche all-in, ça avec des héros. Ben ouais, c'est bizarre. Ouais, mais sur les streets, ça sera comme ça. Bon, ok. Ouais, ça change. Je lui ai dit, ouais, c'est peut-être les premières scènes qui arrivent. Il dit, non, ça sera comme ça. Et voilà. Et oui, je ferai des vidéos où je parlerai pas trop. C'est pas... Je suis pas concentré. C'est un métier, hein. Je parlerai que quand j'aurai des lignes droites. Ce sera l'extase. Et là, j'ai 1000 bornes à faire. Putain! C'était beau ce putain, hein? Le V2. Là, la partie là, est sympa. Il y a beaucoup de gravier souvent. Voilà. Et là, je suis 5 degrés d'angle de tourner l'angle de la poignée. Pas plus. Je vais attendre que tout bien se fasse avant de tourner un peu plus la poignée. Bon, il y a pas mal de vent. J'espère que ça rendra bien. Bon, ici, on va se servir des freins. Oh mon Dieu, sur l'avant, comme on est maintenant. Ah oui, je comprenais qu'il disait on est sur l'avant. Ah ouais. C'est abusé. On a vu si je peux le doubler maintenant, c'est bien. Gentil monsieur. C'est chaud avec CMT. Moi qui l'ai fait un certain nombre de fois là, de la descente. Les sensations sont pas du tout les mêmes que le tracé. Énormément de flammes. La poignée douce pour la cour. Bon ça. Oh le frein moteur il est abusé quoi.
Là, ça sera parfait la puissance pour moi. Pas plus, pas moins. Ça va être parfait. Salut à toi.
Alors il est temps pour moi de vous dire à la prochaine. Je sais pas si je ferai ça en une ou deux parties. Ouais, j'en ferai d'autres. Allez, on a fait 255 km. Ouais, il en reste à faire. À la prochaine.